warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya. Sehat selalu buat kalian para hijomania dimanapun kalian berada. Oke, untuk video tutorial kali ini saya akan membagi pengalaman resep untuk cucak hijau kalian yang mempunyai hilang suara atau cucak hijau kalian serak ya. Oke, itu dia, kita simak videonya cara tutorial pembikanya. Oke, langsung saja lanjutkan para bos-bosku, para mas-masku. Oke ya, kita siapkan dulu piring, lalu parutan ya. Untuk bahannya bisa kalian siapkan jahe ya, jahenya cukup sesuaikan takaran aja ya, sekalian bikinnya banyak ya dibanyakin. Oke, ini dia jahenya, kita parut. Untuk jahe kalian bisa lakukan pakai direbus juga bisa, diparut juga bisa ya. Oke, setelah kalian parut kita kasih air panas ya, kita kasih air panas, airnya secukupnya aja, kira-kira takaran kalian. Ada pertanyaan bisa tanyakan di komen. Oke, ini hanya tutorial, saya hanya berbagi. Ini adalah salah satu dari berbagai cara untuk menyembuhkan cucak hijau kalian yang serat. Bisa juga untuk burung lain atau murai, kacer. Oke ya, setelah itu kita saring airnya. Nah, oke, setelah kalian saring, ini dia. Selanjutnya kalian yang bahan kalian perlukan jeruk nipis ya, atau jeruk lemon. Kalian potong menjadi 2 biar. Nah, lalu kalian peras ya. Oke, masalah ukuran takaran bisa sesuaikan. Ini karena belum tua, urung tua gelur tuh. Saya ini nyarinya aja susah, tadi belum pada matang, ini lagi nggak musim ya. Kita airnya ini hanya untuk memberi contoh ya. Ini tuh kita peras airnya jeruk nipis. Untuk setengah gelas bisa kasihkan 1 jeruk nipis biasanya. Oke, 1 aja. Ini karena airnya belum banyak, soalnya belum tua, ini belum matang santannya. Oke, setelah airnya ini udah dicampur, lalu kita kasihkan madu ya. Madunya bebas, madu TJ yang original ya, 1 sendok aja. Untuk ukuran sendok teh ini nih, kurang lebihnya segini nih ya. Ini ukurannya cukup 1 sendok makan. Oke ya, ini untuk cara pemberiannya. Jangan lupa di subscribe, di like dan di komen. Oke, untuk pemberiannya bisa kalian lakukan pada waktu jam 8 pagi atau jam 9 pagi, lalu ganti air putih lagi pada jam 4 sore ya.
lalu besoknya kita terapi lagi jam 8 pagi, kita kasih air ini untuk menyembuhkan yang cucak hijau kalian serak. Ini manfaatnya banyak, bisa menghilangkan lendir-lendir di tenggorokan cucak hijau kalian. Oke ya, terima kasih sudah menyaksikan video saya. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.